Karamchara 4 nong constituency ni MDC Bimal Kanti Chakma ni development ni phan bai uansuk twijlangno haino hai rijak tei samung bachakha. Bo teibo saka phainai salrogo teibo chaya chukya Tiprasa rokni bagwi uansugwino tongo tei bo nangkukma manwirok yapharwi nukhung chukino chukrina hwnwi. Pandao Bimal Kanti Chakma ni logi tongo 48 Karamchara ni Mandal President Sanjit Debbarma no khobwi Tripura Pradesh Janajati Morcha ni Secretary Joy Bahadur Rupini tei Karamchara Mandal Secretary Prosenjit Chakma tei kubuni adong tei adongjwk song. Bureau Report, North East Tripura. আমাদের সাতটা পঞ্চায়েত। Tamno rwgwi songchajakmani tini o panda, tei o pandani bisingtwi tam tam rok bakjakha sir? Tini wngkhe obo chini Rignai bai Sari, obo MDC ni je fund, development fund, oboni madhyome o chwng oro poila jatra wngkha, tini o opening Nalkata VC o, village committee o, oro 160 jona kwrwikha. Tei ang tre Kailasahar side o, ojang thangnai, ojang korinai. Motamoti prottek VC o, to prai aini 27 ta VC tongo, village committee aini constituency. Je 4 nong Karamchara constituency o 27 ta village committee tongo. Je jaga o wansa bo tongo, Manipuri bo tongo, roni bagwi mwchang sari. Chini jara bukung bara Tiprasa, roni bagwi obo Rignai. Obo diri diri da bakjagwi thanai. O continue cholinai bo. Tini oro puila starting o bagwi lukurokni response bo bahai mankha, hamjakmung rok bo bahai rok mankha. Obo to guna se sibainai. Aro je jara phainai rok onek utsahito wngkha. Onek gorib borok bo tongo. Phainai salrogo sir nini o constituency o nwng taibo lukurokni thani yapharnani bagwi bo bahai muchungmung rok tong? Obo to ekta primary stage, he? Kintu main development ni bagwi. Jemon chini rajyoni krishi montri, agriculture minister, manganang Ratan Lal Nath, bung phaiye obo je mwchang obo udbodhon keto keha, koyek mas, palm oil ni. Obo birat ekta project. Nairadi bo khe ekta sara uttor purbanchalo Assam onek chesta khe, kintu chini je minister, agriculture minister, manganang Ratan Lal Nath, bini policy bai se chwng mai tongo obo. Obo tabuk porjonto Tripura ni oro Nalkata ni borok bo siya, chwng Tripura ni borok bo siya, bo ni bagwi toma wngnai development. Tabuk nairadi chini aini constituency ni Karamchara o. Obo Karamchara o BOC ni opposite side o Ekolobbo Residential School wng tongo. Ekolobbo Residential School. O kebo 480 jona student oro tongmani ek loge o. Obo kebo tabuk je chini tribal welfare department ni madhyome o je wngnai bo teacher recruitment policy bo. Swkangle obo state government se khe. Tabuk wngkhe national level o, jemon nairadi obo oi Navodaya Vidyalaya, Kendriya Vidyalaya. Bo de khe thik eki policy bai se oi teacher recruitment wngnai. Obo to education ni bepar. Chini obo mondol president Sanjit Babu sa tongo, chwng visit khemo. Obo tongma para? Lokhonjoy Para. 155 years obo bosi, obo village ni para ni. Kintu tabuk se obo lama wng tongo. 155 bochor swkango je para ni jonmo, tabuk se bo lama wng tongo. To brick soling pore bo pitch wngnai bo. Bo de ki tre chwng visit khe tongo Deo Reserve, Company Para. Company Para te o tre oi ojang model village wng tongo. Lama wngnai, water treatment plant already machine twi pa wngkha.